بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, и вуьйцуш хьадогӀуш ду, и дуьйна дийцар чекхдалаза ду вай хӀинца. Чекхдала герга-м ду хӀара, но чекхдалаза ду хӀара. Тахана цхьа кӀеззиг хьахор ду вай цуьнан дийцар, Дала мукъ лахь. Вай цуьнан сифаташ дуьйцуш дара дӀаяхана вай урокехь. Иза цуьнан сифаташ أواه حليم منيب аьлла цхьадолу сифаташ хьахийра вай цуьнан. Юха إن إبراهيم كان أمة аьлла, уммат бохург хӀун ду? ТӀаккха واتخذ الله إبراهيم خليلا аьлча, халил бохург хӀун ду? Иза дийцар вай, ИбрахӀим воцург пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, иза аьлла хилар. ХӀинца ИбрахӀим имам ву аьлла. Имам бохург хӀун ду, цунах лууш дерг хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала иза зера, АллахӀ Дала ИбрахӀим пайхамар зера муха хилла, иза дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. АллахӀ Дала боху: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. ХӀокху аяташна тӀаьхьо вай дуьйцуш къамел юкъахь шархь дийр ду вай. Уггар хьалха хӀара аят АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ИбрахӀим пайхамар хьосташ, ИбрахӀим пайхамар дикалла юьйцуш, важа аяташ санна вай хьалха дийцина долу, цу кеппара иштта кхин цхьа сифат гучудоккхуш аят ду хӀара, имам бохуш долу сифат гучудоккху цо. وهذه الآية боху تمهيد لآيات تالية تتحدث عن المسجد الحرام وكونه مثابة وأمنا للناس. ХӀокхул тӀаьхьа догӀуш долу аяташна тамхӀид, кечам бу боху хӀара аят. ودعاء إبراهيم للبيت وأهله, иза вай дийцина хӀуманаш ду уьш дерриге. ТӀаккха وأنه كان حنيفا مسلما, вай хьаниф мила ву дийцар вай, муваххьид, муъмин ву аьлла, муслим, бусалба верг ву иза, ولم يكن يهوديا ولا نصرانيا ولا مشركا. ИбрахӀим я яхӀуди ца хилла, жуьгти, я насрани, яхӀуди бохург жуьгти динехь, я насрани ца хилла иза, я мушрик ца хилла иза. Делахь а, цуьнан весет шен берашка дерг хӀун ду, бусалба динца весет дина цо. ТӀаккха массо а пайхамарший дин ислам хилла ду, иштта ИбрахӀим пайхамарий дин ислам хилла ду. والهدف من هذه الآيات تكذيب اليهود والنصارى والمشركين. ХӀокху аятийн Ӏалашо хӀун ю аьлча, иза яхӀудаший, жуьгти, насараш, эрмалой, мушрикинаш, уьш харц беш. Цара хӀун боху? Цара шаьш ИбрахӀим пайхамара интисаб берш ду боху, цуьнан тӀаьхьенах ду шаьш боху. Уьш тӀаьхьенах, дегара кӀант хьавалар тӀаьхьенах хиларх, делахь ийманца цуьнан тӀаьхьенах бац уьш. ХӀунда аьлча иймане вай и декъча, ИбрахӀим пайхамар муъмин ву, муваххьид ву, муслим ву, хьаниф аьлча вай. Амма уьш, вайн ма-хаъара, вай тӀаьхьо билгалдоккхур ду, АллахӀ Дала бохучун инкарло йина зуламхой бу уьш. Цундела и билгалдоккху хӀокху аяташкахь боху. وبيان حقيقة الدين الذي كان عليه إبراهيم. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀехь хилла долу дин. وأن المسلمين هم أولى الناس به. وفي الآية التي أمامنا يذكر الله رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بموقف إبراهيم عليه السلام الملتزم بكلمات الله. АллахӀ Дала вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехам бу хӀокху тӀехь, хӀокху аяташкахь боху. Вай хьалха долуш долу аяташкахь ИбрахӀим пайхамара шена и тӀедиллина долу хӀума, АллахӀ Дала ша и зуьйш тӀедиллина долу хӀума, и калиматаш ду, кху дуьйцург хӀун ду, хӀинца дуьйцур ду вай, уьш кхочушдинера-кх. ТӀаккха: «وما نتج عن ذلك من إمامته», уьш цо кхочушдар бахьана долуш имам аьлла АллахӀ Дала хьаьстина хиллера иза аьлла. ХӀун дешнаш ду уьш? «وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن», аьлла. ХӀинца вай цуьнан таркиб нахьви йийца гӀертар дац вай, делахь такъдирул жумла. И жумла тӀехь цунах лууш дерг, цуьнан ларам, цуьнан муха кхета деза вай аьлча. أي اذكر يا محمد, ахьа дагдаийта хьайна, Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, ابتلاء الله لإبراهيم بكلمات, АллахӀ Дала ИбрахӀима иза калиматаш, иза дешнашца иза йийна хилар аьлла. ХӀун калиматаш ду уьш? Уггар хьалха калимат аьлла мубхӀама ду боху кху хӀокху. والابتلاء، وقد ابتلى الله إبراهيم بالتكاليف الشرعية боху. АллахӀ Дала шарӀехь тӀедехкина долу хӀуманашца. وما فيها من أوامر ونواهي وأحكام. Авамир, АллахӀ Дала де аьлла долу хӀума, навахӀи, АллахӀ Дала ма де аьлла долу, кхидолу ахькамаш ду уьш боху цо. هذا هو المراد بالكلمات في الآية. Цу аяташкахь калиматаш лууш дерг и ду боху. والكلمات التي ابتلى الله إبراهيم بها مبهمة. МубхӀама аьлча вайна именно хӀорш ду-кх аьлла, вуьш да доцуш аьлла билгалдаьккхина дац иза. МубхӀама ду уьш боху цо. غير محددة ولا مبينة في الآية. Цхьа доза а тоьхна билгалдаьхна дац уьш, делахь мубхӀама, билгал доцуш ду уьш. Накира деана ду уьш. والتنكير مع التنوين يدل على الإبهام боху. فلم تحدد الآية هذه الكلمات كما لم يحددها رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح مرفوع. ХӀокху аято уьш билгал ца даьхна хиларх терра, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа сахьихь долуш хьадисехь вайна еана насс яц, уьш иза калиматех лууш дерг хӀара ду-кх аьлла. Цундела цо дуккха хӀума чулоцу боху. كل ما نقوله, боху хӀокху вайна вай хӀокху эр дерг, هذه الكلمات هي التكاليف التي كلف الله إبراهيم بها. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ИбрахӀим пайхамарна тӀедехкина долу декхарш дара уьш. وما تشمله هذه التكاليف من أوامر ونواهي, амарший, нахьий, ма де аьлла долу, وأحكام وواجبات، سواء ما يتعلق بها منها بالعقيدة, Ӏакъидаца доьзна хуьлийла цуьнан, ийманца, я Ӏибадат хуьлийла иза, я даӀват, Дела цхьаъ варе кхайкхар хуьлийла иза, я гӀиллакхаш хуьлийла уьш, я кхидолу хӀума хуьлийла, башхалла яц, шайн дерриге чулоцу цо, боху цо. ХӀунда аьлча بكلمات аьлла, цхьа билгал ца доккхуш и даийтар бахьана долуш, мубхӀама долу дела. وتنص الآية على أن التكاليف الشرعية ابتلاء واختبار وامتحان من الله. Кхин хӀун гойту хӀокху аято вайна? И АллахӀ Дала вайна тӀедехкина долу декхарш вай зуьйш ду иза, боху цо. АллахӀ Делера имтихьан ю, экзамен ю и вайна. Ибтилаъ, вай зуьйш ду АллахӀ Дала. Шен лайш. فمنهم من يقوم بها ويؤديها على أحسن وجه. АллахӀ Делан лайшах и ша зер кхочушдеш верг ву, АллахӀ Дала шега ала ма-аллара, уггар хазачу суьртехь. ويتم الالتزام بها كإبراهيم وباقي الأنبياء. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и санна кхин пайхамарш. فيفوز وينجح ويفلح. И цо уьш кхочушдар бахьана долуша, цо шен толам бу боккхуш. Ялсаманица толам бу цо шен боккхуш кханалечу къематан дийнахь. ومنهم من يفرط فيها ويقصر ويتهاون. Иза Ӏибадаташах, АллахӀ Делан лайшах бу хьуна боху, шайна тӀедехкина долу декхарш тӀехь шайгара гӀело йолуьйтуш, эшам болуьйтуш, кхочуш ца деш уьш. Ледарлонаш еш цунна тӀехь, тӀаккха иза имтихьанах чекхволуш вац иза. Иза АллахӀ Дала зераш, АллахӀ Дала хӀоттийна иза экзаменах чекх ца волу иза. Цуьнан хӀун хуьлу тӀаккха? Дохко волу иза, верза меттиг дика ца хуьлу цуьнан, Ӏазап хуьлу цуьнан. АллахӀ Дала лардойла вай. Цундела АллахӀ Дала тӀедехкина долу декхарш вайна имтихьан ю иза, вай кхочушдахь, вайна дика хир долуш, вай кхочуш ца дахь, иза вайна вон хир долуш. نماذج боху من ابتلاء إبراهيم وسر نجاحه فيها. ИбрахӀим пайхамар АллахӀ Дала зийна вайн, вай дийцина хӀуманаш ду ша дерриге, делахь доццо далош ша хьадала догӀу вайна цуьнан цхьацца намазидж, суьрташ, хьелаш ИбрахӀим пайхамаре дахарехь хилла долу. نجح إبراهيم عليه السلام في ابتلاء الدعوة. ДаӀват дарехь, и Дела цхьаъ варе кхайкхарехь, нажихь хилар иза, то есть чекхвелар иза, АллахӀ Дала шена тӀедиллина долу декхар кхочушдийра цо. عندما دعا أباه وقومه وحاكم قومه. Шен да дине кхойкхучу хенахь, шен къам дине кхойкхучу хенахь, цаьрца и къовсалучу хенахь. ونجح في ابتلاء المواجهة عندما واجه الكفار وثبت على الحق. Иза керстанахана дуьхьал а ваьлла, шен нийсонна тӀера, шен бакъонна тӀера юха ца волуш, и бакъо толош, цигахь нажихь хилар иза. ونجح في ابتلاء الهجرة عندما هاجر للأرض المقدسة. ХӀиджрат динчу хенахь, Иракера иза Палестине воьдучу хенахь, иццехь чекхвелар иза. Иштта, ونجح في ابتلاء الفراق, боху цо, عندما وضع زوجه وابنه في واد غير ذي زرع. ХӀаджар, ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам, уьш гӀум аренашкахь, Маккахь, уьш вахьа а бехкана, уьш хьавеанчу хенахь, цигахь туьйлар и боху. Шен кӀанте урс хьакха уггар цунна оьшучу хенахь, и кӀант цуьнан накъост волчу хенахь, урс хьакха аьллачу хенахь, иццехь АллахӀ Делан амар кхочушдира цо боху, АллахӀ Дала и кӀелхьарвоккхуш вай дийцина и дийцар ша дерриге. Иштта и КаӀбат догӀарехь, массо а шен Ӏибадаташкахь, АллахӀ Дала хьахорехь, АллахӀ Дала шукр далехь, массо а хӀуманна тӀехь ИбрахӀим-пайхамарс, цундела فأتمهن, кхачам болуш чекхдеккхира, массо а хӀума кхачам болуш боху цо иза. ولعل السبب, боху, في نجاح إبراهيم في الابتلاء, вай хьалха дийцар до, ицу меттехь чекхвалар цуьнан сабаб дуьйцучу хенахь, бахьана хӀун ду и чекхвалар аьлча, хӀокхо доцца аьлла иза. والباعث له على أداء وإتمام الكلمات والواجبات هو قوة صلته بالله. Иза хьаьнггехь нагахь санна вай АллахӀ Делаца йолу юкъаметтиг дика хуьлу-кх. АллахӀ Делаца йолу юкъаметтиг вай дика елахь, и АллахӀ Дала вайна тӀедехкина долу декхарш кхочушдалур ду вайга. Кхачам болуш, и цхьа бахьана ду хӀокху, АллахӀ Делаца йолу юкъаметтиг цуьнан дика хилар. وسلامة قلبه, дог цуьнан цӀена хилар. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم аьлла, хьалха далийра вай аят, قلب سليم, цуьнан маьӀнаш дийцинера вай. Цундела боху хӀокхо: لما نجح إبراهيم في ابتلاء الله وأتم الكلمات أكرمه الله بأن جعله إماما. ТӀаккха АллахӀ Дала имам ву аьлла-кх цунах. Имам. Имам, вай маьӀна дуьйцур ду, иза цхьана хьалхаваьлла стаг ву, иза мила валахь, къам валийла иза, стаг валийла иза, зуда валийла, баш валийла, хьалхаваьлла стаг ву иза, имам. Шена тӀаьхьа кхинарш хуттуш верг стаг ву иза. Делахь и аимматаш дуккха бу, аимматул хӀуда бу, аимматул далал бу. Цхьа харцонна хьалхабевлла имамаш бу, цхьа бакъонна харц хьалхабевлла имамаш бу. ХӀокхо масал далийна цара. أئمة هدى وأئمة ضلال. والإمام, боху хӀокхо, هو الذي يأتم به الناس، أو يؤتم به الناس، أو يأتم به الناس, аьлча нийса хир ду, нах шена тӀаьхьа бовлуш верг ву-кх, хьалхаваьлла стаг ву-кх иза. ويقتدون به في الخير, дика хӀуманна тӀехь цуьнгара масал оьцуш. ويتأثرون به, цуьнгара асар хуьлуш. И хьалхаваьлла волу имам ма шегара нахана дика асар хуьлуьйтуш хила везаш ву. ويتخلقون بأخلاقه. ХӀунда аьлча цуьнан тӀаьхьа безна болу нах и дукха везаш хила безаш бу уьш, цуьнгара хаза гӀиллакх хьаоьцуш, цуьнгара масал оьцуш. ويهتدون بهديه. Иштта хилла пайхамарш, Ӏалайхимуссалам. والإنسان الصالح إمام وقدوة في الخير. Муьлхха а цхьа АллахӀ Дала муьтӀахь волуш дика адам ма, АллахӀ Делан дика лай, иза имам ву шуна боху. Къудва, масал ду шуна боху массо а дика хӀуманна тӀехь. Нагахь санна цо шен дахарехь, иштта ша хилла, ийман хилла ца Ӏаш, даг царна хилла ца Ӏаш, шен дегӀа тӀехь шен ийман гайта а гойтуш, АллахӀ Дала боху и деш валахь. «وجعلنا للمتقين إماما», аьлла ду-кх АллахӀ Делан аят тӀехь. Вайга муха деха баха, со нахана имам ве аьлла деха ца баха вайга, делахь Делах кхоьручарна хьалха ваккха ахь ша баха. «وجعلنا للمتقين إماما». Иза хӀимма чӀогӀа хила еза бохург ду иза вай. ХӀимма цхьа лаам буй, просто так хила дезаш дац вай, вай хьалха дийцам дийцара иза хьадис: «ألا هل مشمر للجنة», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мушаммир мила ву, пхьуьйш хьаладина цхьа хӀума деш верг ву, цхьа серьёзно цхьа хӀуманна тӀевоьрзуш верг ву иза. Иштта серьёзно хила деза баха вай, вай АллахӀ Делаца дина долу хӀума, АллахӀ Дела динца долу хӀуманна тӀехь. والله تعالى أعلم. والمهتدون الصالحون أئمة في الخير. И иштта цхьа нийсонна тӀехь нисболу дика нах а, уьш аимматаш бу кхунна боху, дика хӀуманна тӀехь аимматаш бу кхунна уьш боху. АллахӀ Дала хӀун боху: «وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا». ХӀара ду сурат Сажда тӀехь ду хӀара, жуьгтий буьйцучу хенахь ду хӀара. «وجعلنا منهم أئمة», царах аимматаш, имамаш бира оха боху, «يهدون بأمرنا», АллахӀ Делан амар кхочушдеш, амар тӀехь нисбелла болуш, хӀунда, маца хилла царна иза? «لما صبروا». Шарт ду иза, бехкам бу иза. Собаре уьш хилча, собар вай кхаа декъе ду аьлла. МуьлхаршӀ дара уьш, дагадогӀий шуна? ХӀунда ма хуур дара? Ма ситтаза ма дийцина вай. الصبر على الطاعة، الصبر عن المعصية. АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀуманна ца деш Ӏа собар деза, муьтӀахь хила собар деза, والصبر على الابتلاء والبلاء, АллахӀ Дала хьайна тӀехӀуьттуш долу, хьо зуьйш, тӀеоьхуш долу сингаттамашна собар деза. Иштта собаре хилча адам, имам волу цунах тӀаккха. ТӀаккха имам волу цунах. Масал гӀо оьцу цунах тӀаккха наха. ТӀаккха диканиг бен ца олу цунна наха, Дела дахьа, и хьенех ма дика стаг ву-кх иза, ма къонах ву-кх иза олу. Велчий диканиг бен ца олу. Амма, боху кхо, «وقادة الضلال أئمة في الباطل». Амма тилар тӀехь, АллахӀ Дела реза воцучу хӀуманна тӀехь, зуламаш тӀехь, цигахь бу имамаш. «وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون». Масалан, ФирӀавни, и ФирӀавни го, и санна болу кхин а зуламхой, уьш вочу хӀуманна имамаш хила бу уьш. Вочу хӀуманна хьалхабевлла хила бу уьш, церан хьокъехь АллахӀ Дала хӀун боху: «وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار». Царах имамаш бира оха жоьжахати тӀе кхойкхуш. Жоьжахати тӀе кхойкхуш бу цара. АллахӀ Дала лардойла вай. «ويوم القيامة لا ينصرون». Нагахь санна царна шайна къематдийнахь цхьамма гӀо дийр ду моттахь АллахӀ воцчо, амма цхьаллиг вара цхьаъ а царна гӀо дахир вац хьуна боху. Къематде АллахӀехь ду, سبحانه وتعالى. «جعل الله إبراهيم عليه السلام إمام هدى للناس». Цундела АллахӀ Дала ИбрахӀимах нахана цхьа нийсо гойтуш имам винера цунах боху. «كل الناس». «على اختلاف الزمان والمكان». Массо а заманахь, массо а меттигехь боху цо. «قال إني جاعلك للناس إماما», аьлла АллахӀ Дала. Хьо нахана имам вийр ву аьлла. Имам нахана хиларий, иза хӀокху тӀехь билгалдоккхур ду вай, и бохург, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀехь а ца долуш, ИбрахӀимна тӀехь даза деза бохург дац иза. Иштта кхета дезаш дац вай цунах. Я ИбрахӀим-пайхамар вай Мухьаммад-пайхамарел гӀоле ву бохург дац иза. Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, خير الناس على الإطلاق ву. Массо а нахал гӀолениг ву иза, цхьа шеко яц цу тӀехь. Цу тӀехь хилба ло яц Ӏеламнехан. Делахь цунна кхетам жима кхечу тайпа бу. Жима кхечу тайпа бу. «وبقي إبراهيم إماما لمن بعده من المؤمنين». Имам ву иза боху цо, шел тӀехь бохуш болу массо а муъмин нахана масал ду иза. «كان إماما لمؤمني بني إسرائيل وإماما لمؤمني النصارى». Жуьгташехь болуш болу муъмин нахана, бусулба болуш муъмин нахана имам вара иза боху. Насарашах болуш болу, Ӏийса-пайхамар тӀехь бохуш хилла болу, царах муъмин нахана, бусулба нахана имам вара иза боху. «وصار إماما للمسلمين أتباع محمد صلى الله», иштта Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехь. Иштта Муса-пайхамар тӀехь бохуш шена вара иза имам, ИбрахӀим. Ӏийса-пайхамар тӀехь бохуш шена вара, иштта Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехь бохуш шена имам ву иза. Массарна а ву имам. أبو الأنبياء олу дела иза. «وما زال إماما لهذه الأمة وسيبقى إماما لها ما دامت هذه الأمة باقية». ХӀара уммат мел лаьтта имам хир волуш ву иза боху. Вай Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, умматах хила, со Мухьаммад-пайхамар умматехь ву аьллачарна хуьлуш дац вай, къахьега дезаш ду вай. Динна мелла а пайда беш къахьега дезаш ду вай, цхьа кӀеззиг а. ХӀораммо шега далуш дерг бен дийр дац. «إن إبراهيم إمام دعوة ومنار هدى ومعلم عقيدة ونور طريق منذ وجوده وحتى قيام الساعة», аьлла, цхьа хаза сифаташ далийна цо цуьнан. ДаӀватан имам ву иза, вай ИбрахӀим-пайхамарегара масал даӀватехь оьцуш хилча, чӀогӀа дукха масалш далийна цо вайна шен къомаца, шен деца, шен чохь болчаьрца. И цо и даӀват дарехь, цхьа хаза масалш далийна, вай дийцина уьш ша дерриге. логический подходаш еш далийна цо уьш. Уьш кхето гӀерташ массо а некъаш использовать дина цо. Ала аьлла, со аьлла ваьлла, шу сох кхеташ дац, روحوا إلى جهنم وبئس المصير аьлла, Ӏад ца Ӏийна-кх иза. Ша шуьга элира, хӀинца шу жоьжахати тӀе гӀо, шу доьрза меттиг гӀо ю шуна аьлла, Ӏад Ӏийна вац иза. Шега хьегалуш долу къахьегна цо. وجعله إماما بعد نجاحه في الابتلاء وإتمامه للكلمات. Вай дийцина хӀуманаш ду ша дерриге. ولما أخبر الله, боху, إبراهيم عليه السلام بأنه جعله للناس إماما, АллахӀ Дала ИбрахӀим пайхамаре, عليه السلام, и нахана имам вина аьллачул тӀаьхьа, سأل عن الأئمة من ذريته ومن ذريتي аьлла хаьттина-кх, шена тӀаьхьенах аьлла. Пайхамар, ИбрахӀим пайхамар шена дитина ца Ӏа шен имамалла, шен тӀаьхьенах хила лууш хилла цуьнан иза. وسؤاله عن الأئمة من ذريته مظهر من مظاهر مفتاح شخصيته الحليمة المنيبة. Боху кхо. Цо и хаттар АллахӀ Делера, АллахӀ Деле, سبحانه وتعالى, и хаттар цо вайна хӀун гойту, ша ИбрахӀиман личность ю цо гойтуш верг. Вай ИбрахӀим мила ву элира? Хьалим ву элира вай, Муниб ву элира вай иза. ИбрахӀиман сифаташ дийцира вай цуьнан. Хьалим хӀун ду, Муниб хӀун ду? Вот и ши сифат гучудо-кх кхо боху пайхамарегахь долуш долу. إن إبراهيم لحليم أواه منيب аьлла хьадис, цуьнан сифаташ дийцина вай. وقد أجابه الله على سؤاله عن الأئمة من ذريته بتقرير سنة ربانية مطردة. АллахӀ Дала жоп делла цуьнан. Муха делла цуьнан иза? قال: لا ينال عهدي الظالمين аьлла. И цуьнан маьӀна хӀун ду хьовса вай? لا ينال عهدي الظالمين бохуш дерг хӀун ду? Прямой жоп дац хӀокху ИбрахӀимна делларг. Ну, цкъа чӀогӀа говза делла АллахӀ Дала жоп. АллахӀ Делан дош ша дерриге ма ду говза. عهد الله لإبراهيم يجعله إماما خليفة ينال ويصيب ويصل إلى المؤمنين الصالحين من ذريته. И залиминаш АллахӀ Дала, Ӏеса нах бу уьш, керста нах бу уьш, мунафикъаш бу уьш, берриге зуламхой бу уьш. Царах хир бац хьуна аларо имамаш, автоматически муъмин нахах имамаш бу. Муъмин нахах имамаш беш бу. АллахӀ Дала царах хир бац аларо, ИбрахӀиман пайхамар тӀаьхьенах дикачу нахах уьш хила хилар гойту цо. ИбрахӀиман тӀаьхьенах уьш хила хилар гойту цо. ХӀунда аьлча, لأنهم يقتدون بأبيهم إبراهيم حقا. Шайн ИбрахӀим шайн дена тӀаьхьа база ма-беззара уьш бозар болу дела. ولذلك ينالهم وصيهم عهد الله له. أما الظالمين من ذريته فهم محرومون من عهد الله له. Амма иза хӀуманах, иза АллахӀ Дала иза йина йолу иза чӀагӀонах уьш гена бу-кх уьш баха, залим бу уьш. Уьш гена бу-кх уьш цунна боху. И имамалла хир дац-кх цаьргахь боху, имамалла-м хир ду цаьргахь, делахь вочу хӀуманна имамалла хир ду-кх. Амма ИбрахӀим пайхамарца деххарг дикачу хӀуманна ма ду. هؤلاء الظالمون هم الكافرون المعتدون. Кху керста нах бу уьш, АллахӀ Дала дуьхьал бевлла болу. الذين كفروا بالله وكتبه ورسله. АллахӀца, سبحانه وتعالى, АллахӀ Дала диссина долу жайнашца, элчанашца керстаналла дина болу. سواء كانوا من ذرية إبراهيم, ИбрахӀим пайхамаран зурриятах хуьлийла уьш, من اليهود أو النصارى, ИбрахӀим пайхамаран зурриятах яхӀудашах хуьлийла уьш, я эрмалошах хуьлийла уьш, жуьгтий бу уьш, христианаш бу уьш, я мушрикунаш бу, Ӏарбой хилла болу, пайхамар веначу, عليه السلام, мушрикунаш хуьлийла уьш. И царна цхьа участие, хӀокху цунах, цаьрца касаться деш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча яхӀудаша шайн яхӀудаллехь тилбелла нах бу, керста нах бу уьш. Насараш шайн эрмалолехь, шайн насарашкахь тилбелла нах бу, иштта мушрикунаш бу. Цаьргахь и имамалла дац хьуна боху ИбрахӀим пайхамарца дехдарг. Уьш залимунаш бу, амма уьш боцу уьш муъмин нахегахь и хир ду хьуна боху цо АллахӀ Дала. Доцца аьлла, АллахӀ Дала кхин деха дийца а ца дуьйцуш, АллахӀ Дала: «قال لا ينال عهدي الظالمين», аьлла, иза жумлатехь билгалдаьккхина иза. ويمكن أن نخرج من قوله لا ينال عهدي الظالمون بهذه الدلالات والإشارات. ХӀокху «لا ينال عهدي الظالمين» бохуш долу иза аятера вай цхьацца пайданаш хьаоьцур бу вай хӀинца боху. хьанна тӀе нисдо цо вай. ذرية إبراهيم عليه السلام نوعان. ИбрахӀим пайхамаран зуррия, цуьнан тӀаьхье аьлча, шина декъе яьлла ю иза. فمنهم المؤمنون الصالحون المهتدون. Муъмин нах болуш, муъмин болуш, АллахӀ Делаца тешаш болуш, салихьунаш, дика болуш, дика Ӏамал еш болуш, мухтадун, нийсонна тӀехь нисбелларш бу. وهم الذين ساروا على طريقه واقتدوا به. Иза ИбрахӀим пайхамарна тӀаьхьа беззаш бу уьш. وهم المؤمنون المتبعون لأنبيائهم حقا. Иштта массо а пайхамаршна тӀаьхьа безна болу муъмин нах бу уьш боху. وانتهى هؤلاء إلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад пайхамаран уммате кхаччалц. Иштта Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа беззаш, и зурриятах лоруш бу уьш. ИбрахӀиман зуррият, абул анбия ву иза. ومنهم الظالمون الكافرون, царах кафирунаш бу хьуна боху, залимунаш бу хьуна, керста нах, зуламхой. وهم الذين كذبوا رسلهم. ХӀора къомах шайн элчанаш харц бина болу зуламхой бу уьш. أو أنكروا نبوة رسل آخرين. Я кхин болу пайхамарш шайниг харц вина ца Ӏаш, кхин берш тӀехь харц бина цара. وهم اليهود والنصارى والمشركون العرب. Уьш яхӀудаш бу, насараш бу, яхӀудаш жуьгтий бу уьш, иудеи, والنصارى, эрмалой бу, христиане, والمشركون العرب, и язычникаш бу. Дала лардойла вай массарах. الإمامة لا تكون لمجرد الانتساب لإبراهيم عليه السلام. Кхин хӀун маьӀна доккху вай хӀинца? Интисаб аьлча цуьнан родословный вай ИбрахӀим пайхамаре йоьдуш хиларх, имам хуьлуш вац хьуна боху цо, нагахь санна муъмин вацахь боху цо иза. فلا تمنح لذريته لأنه من نسله، وإنما تمنح على أساس الانتساب الإيماني. Делахь ийманца цуьнан интисаб ю-кх церан, тӀаккха имам хуьлуш ву иза, амма цуьнан тӀаьхьенах вара аьлла хуьлуш вац иза боху. فتكون لمن كان على منهاجه وطريقه ودينه وإسلامه. Минхаж, цо вайна хьагайтина болу некъа тӀехь уьш нагахь санна балахь, хӀора къоман шен пайхамарша хьагайтина болу некъа тӀехь, бусулба динехь, цо вайна царна тӀаьхьа уьш бохуш балахь бен хуьлуш бац иза. Иза шолгӀа пайда а белли вайна хӀокхахь. وفي هذا إلغاء لنظرية اليهودية والنصرانية للوراثة، حيث يدعي اليهود والنصارى أنهم على حق لمجرد كونهم من ذرية إبراهيم عليه السلام. ИбрахӀим пайхамаре хьакъ ду шайн олу яхӀудаш, насараш, просто непосредственно уьш цуьнан тӀаьхьенах бу аьлла. Вай ийманца тӀаьхьенах бу, вуьшта по родословному тӀаьхьенах бу аьлла. ИбрахӀиме шайн хьакъ ду олу цара бусулба нах елла, жуьгтиши, насараш. Иза цара бохург харц хилар гойту вай, церан теори опровергать еш ю хӀокху аятехь вайн боху. وفي هذا تقرير للنظرية الإسلامية للوراثة والترسيخ لها. Иштта делахь хӀокхо и бусулбанех хьал тодо хӀокхо, хӀунда аьлча цуьнан хьакъ дерш, цуьнан тӀаьхьенах ду ала бакъо ерш муьлш бу, массо а бусулба нах бу-кх, массо а бусулба нах бу-кх, массо а заманахь хилла болу. ИбрахӀиман тӀаьхьа баьхкинчарах. إن شرط الإمامة هو الإيمان والصلاح والتقوى. Имам хилар бехкам хӀун бу? Ийманний, ас-салахь, дика хиларрий, Дала бохучун тӀехь, والتقوى, Делах кхоьруш хиларрий. لأن هذا ما توفر وتحقق في قصة إبراهيم عليه السلام. ХӀунда аьлча ИбрахӀим пайхамаре дийцарехь кхочуш хилла долу хӀумаш ду уьш боху. بما أن اليهود قد فقدوا الإمامة لظلمهم وكفرهم, и жуьгташа шайн имамалла, и керстаналла дар бахьана долуш, АллахӀ Дала бохучун дуьхьал бовлар бахьана долуш, и шайн имамалла шайгара доьхна цаьргара, цундела ИбрахӀима, тхо ИбрахӀим тӀаьхьенах ду ала хьакъ долуш бац уьш. Иза Палестина цара къуьйсуш йолу, цуьнан цхьа кӀеззиг хьакъ йолуш бац уьш цундела. ИбрахӀим пайхамар Палестинехь хилла ву, Иракера цига дехьаваьлла. Шайн ю бохуш йолу и территори шайн ю бохуш болу и жуьгтий тахана цигахь болуш болу шайн пачхьалкх дӀа а хӀоттийна, хӀокху дуьненна диктовать деш Ӏаш ю и боьхамаш. Делахь хьакъ долуш деш дац цара, шайн бакъо йолуш деш дац цара иза. إن الأرض لله يرثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين, аьлла Дала. Муттакъинаш бен хир бац уьш. ХӀинца цунах кхийтар вай, суна хетарехь. Кхийтарий? Кхин цхьа хӀума дийцина дезар ду вай. طلب إبراهيم رؤية كيفية إحياء الموتى. И муха аьлла те? Цхьаболчара, цхьа динна, пайхамаршна цхьа хӀума ала лууш нах дуккха хуьлу керстанех, востоковедчех, кхечарех. Оха дин мостагӀий дукха ма бай. ИбрахӀим-пайхамарца АллахӀ Деле хӀума денна муха ю гайтахьа шена алара, хьажахьа, ИбрахӀим хӀинцалц шеконехь хилла лакха олуш нах бу. Делахь иза иштта доций хаийта деза вай хӀинца иза. АллахӀ Дала боху: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. ХӀокху аяташ хӀун боху вайга? تسجل هذه الآية طلب إبراهيم من ربه أن يريه كيف يحيي الموتى. ХӀокху аято вайга дуьйцург ИбрахӀим-пайхамарца АллахӀ Деле хаттар ду, и хӀума денна яр, стаг денна войла цо, елла муьлхха хӀума денна яр муха ду, велла волу, велла верг денна вар муха ду гайта шена алар. وتقرر боху цо, кхин хӀун ду хӀокху аятехь вайга боху, أن الباعث له, и аларра, ИбрахӀим-пайхамар аларра, и хӀунда хьан хӀун бахьана долуш аьлла цо аьлча, هو زيادة طمأنينة القلب, и дог мелла кхин паргӀатдаккхархьама, ийман кхин совдаккхархьама. Шеконехь волуш аьлла дац, делахь кхин паргӀато шена хилийтархьама. Масалш дала догӀу вайна тӀехь хаза. يقول إبراهيم عليه السلام: رب أرني كيف تحيي الموتى. Я АллахӀ, гайтахьа суна ахьа хӀума денна муха йо, аьлла хаттар ду. يريد أن يرى بعينه, шен шина бӀаьргаца ган лаьа цунна иза. Тешаш ву и цунах, шен шина бӀаьргаца ган лаьа цунна иза. وأن يشاهد على ذلك نموذجا عمليا. Теори йолуш ю цуьнгахь, практика еза цуьнан, масалан. وتجربة حقيقيا. Цхьа билггал ган лаьа цунна иза боху. مثالا واقعيا. Шена хьалха, шена гергахь дожа лаьа цунна и хӀума. لماذا أراد رؤية كيفية إحياء الموتى؟ ولم يكن إبراهيم عليه السلام شاكا في قدرة الله على إحياء الموتى. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа кӀеззиг а шеконехь ма вацара боху цо, АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хилар. ХӀунда аьлча вай дерриге дийцар дуьйцучу хенахь вайна хаза ма хезна, ган ма гина, ИбрахӀимега и шеконаш ца хилли. ХӀоккхахь цо аьллера аьлла, шеконе довла йиш йолуш дац вай. ТӀаккха цуьнан кхетам нийса баккха беза вай. ولم يكن طلب إزالة للشك, цуьнан и аларра, и шак дӀаяккха, и шеко дӀаяккха дацара цуьнан боху. أو إيجادا وإنشادا للإيمان. ولو لم يكن مؤمنا بقدرة الله على إحياء الموتى, АллахӀ Дела и велларг денван ницкъ кхочу ийман и долуш вацахьара, хоттур дацара цо и боху даже. Ийман и нагахь санна цуьнгахь дацахьара, хоттур ма дацара цо и боху. ولكن قوله رب هل تقدر على إحياء الموتى аьлла хоттур ма дара цо нагахь санна шеконехь валахьара, и ийман дацахь. Я АллахӀ, велларг денван ницкъ кхочу хьан аьлла хоттур ма дара цо и боху цо. أرني, гайтахьа аьлла хаьттина цо иза. Значит, тешаш ву и цунах, хаа а хаьа цунна иза. وقوله يدل على أن إحياء الله للموتى أمر مسلم مفروغ منه. То есть цо и хаттаро гойту вайна, и цунах и теш хиларри, всё, и цунах шеко ца хиларри. وقد أزالت بقية الآية الاحتمال الذي لا يليق بإبراهيم. ХӀунда аьлча тӀаьхьа догӀуш долу аято гойту вайна иза, ИбрахӀимаца догӀуш доцуш долу хӀума, цуьнан хьокъехь ала мегар ца хилар. قال أولم تؤمن, аьлла, АллахӀ Дала хаьттинчу хенахь, قال بلى, аьлла цо. أولم تؤمن, хьо ца теша аьлча, بلى, теша дера, боху цо. Уверенных бохуш ду цо иза. ولكن, делахь а, ليطمئن قلبي, шен дагна паргӀато езара шена. يسأله الله: لماذا طلبت ذلك؟ ТӀаккха и АллахӀ Дала шега хаьттинчу жоп делла цо. أثر التجربة العملية عند صاحبها. И хӀокхо масалаш далийна вайна, масалан. إن الطبيب, масалан, боху хӀокхо, لن يكون طبيبا مهما درس في الكتب عن الطب والتشخيص والعلاج. Лоьрах лор ма ца хуьлу хьуна, боху цо, мел чӀогӀа цо жайнаш дешча ца хуьлу. И лор хилархьама, цхьа лабораторешкахь болх бан беза цуьнан, цхьа нах этӀо беза цуьнан, кего деза цуьнан Ӏилма лор хилархьама. ولن يتعرف حقا على جسم الإنسان مهما قرأ عن علم التشريح. И адам даста а даьстина, цуьнан чохь долу хӀума довзар, мел чӀогӀа цо жайнаш тӀехь кегадарх хуур дац цуьнан, теори ма хир ю цуьнан, делахь а и непосредственно цо цу тӀехь болх ца бахь. لن يكون طبيبا إلا إذا ذهب إلى المختبر. إن التدريب العملي، боху, الميداني له في المختبرات والمعامل هو الذي رسخ معلوماته النظرية في نفسه. И цо и болх баро, цуьнан и йолуш йолу теори гуттар чӀагӀйинарг и ма ду, боху цо. Гуттар чӀагӀйинарг и хӀума и ма ду, боху цо. Иштта ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ийман долуш ду цуьнан, тешаш ву и, шеконехь вац иза, делахь и гайтаро, и хӀума деш гайтаро, гуттар а кхин чӀогӀа чӀагӀдо цуьнан ийман, боху цо. Иштта масал далийна хӀокхо лоьраца. Ткъа ИбрахӀим муха хилла иза? И муха хилла тӀаьхьа дуьйцур ду вай, ИбрахӀим пайхамар хӀокху, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цуьнан и шеко дӀайоккхуш дийцина хьадисаш ду хӀокхахь. Делахь хӀокхо хӀорш ву баш, иштта чӀогӀа деха дийца оьшуш дац. Делахь и муха хилла и сурт дийцина дерзор ду вай. الله يريه كيفية إحياء الموتى بإحياء الطيور الأربعة. АллахӀ Дала хӀун аьлла цуьнга? فخذ أربعة من الطير, диъ хьоза хьаэца. Хьоза тӀема долуш дика, не обязательно. ТӀема ца долуш хуьлу хьоза. ТӀема долуш хилча а АллахӀ Дала цуьнан муьтӀахь дийр дара иза. ХӀунда аьлча амарга деш верг. Хьоза хьаэца боху цо диъ. فصرهن إليك бохург, хьайна тӀедала де аьлла маьӀна долу цунах. Кхин маьӀна даьккхина цхьаболу Ӏеламнаха, де дина, дакъош дира царах аьлла. إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. Юха хьайна тӀедалийна уьш дакъош динчул тӀаьхьа, лаьмнаш буй, хӀора лам тӀехь, масалан, цхьа хьоза ду, цуьнан ши дакъа ду. Цхьа дакъа цхьана лам тӀехь, важа дакъа вукху лам тӀехь. Юха кхин шолгӀа хьоза хьалаьцча цо, в общем, эдеш, уьш разный лаьмнаш тӀехь гу бу уьш, цига ваӀдаьккха боху уьш АллахӀ Дала ИбрахӀимега. ثم ادعهن يأتينك سعيا. Юха хьакхайкха уьш боху, тӀаккха хьуна дедда тӀедогӀур ду хьуна уьш. АллахӀ Дала шен къудра и гайтина ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала ма бохху, и хьоза хьаэца, цо бохург дина, лаьмнаш тӀе ваӀа декна уьш, и хӀора хьоза дакъа, шен-шен дакъа, вовшах а тоьхна АллахӀ Дала, АллахӀ Дала массо а كن فيكون аьлла ма ду, АллахӀ Дала хӀума хила аьллачул тӀаьхьа хуьлуш ду. Иштта муьлхарг мичахь ду хьоьжуш, собирать деш, вовшах а туьйсуш, дӀа а туьйсуш, лелавеш вац АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала. Хила аьлча хуьлуш ду АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала. Цундела иштта и гайтина ИбрахӀимана. Ладно, хӀокху тӀехь тоьар ду вай тахана, иншаАллахӀ. Юха кхин дийцар ду хӀокху тӀехь ИбрахӀим-пайхамар хьокъехь. ИбрахӀим-пайхамар дийцар хӀинца чекхдаьлла дац хӀинца. Дала мукъ лахь чекх ма дер ду хӀинца, иншаАллахӀ. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла.